Dia Dave a gasara agus a chalini. Tá sé ionta táhachta go neanamid ar mroscar a léadú a úsáid agus a Athchúrsáil. Gutselum heag na Weatherbies, tá siad ag tiisbin dúin cén dói le Athchúrsáil a dhéanú. Tá boxa broscar garan fa chunne pepper, plasta, cairde agus canny. Tá boxa broscar don fa chunne tarthaí agus glasraí, bléasca na uile agus féir. Tá boxa broscar glas fa chunne buideáil agus prócaí glunne. Cén boxa broscar a gur an síle sneachta a cracna banana isteachon. Cén boxa broscar a gur an garage gí a bhuideal flaistethe isteachon. Cén boxa broscar a gur an gawan grian a thotaí seva glunne isteachon. Úsáidin trína túr cetha a potaí seva glunne a ríis le blachanna a chur iontu. Bíonn sean scamal ag léadú abhroscar tríd aghranáin a rint le fargal farthain. Nuair a rintear leor agus granáin, cíalaíonn sin nach mé an urid cír na crin geartha le pepper a dhéanú. Ní do bhuideáil agus canny so le gcuireann tú isteach sna boxaí broscar Athchúrsáil a dhéad. Mai sibh! Tá súil agam gur chuidí na Weatherbies libh fólam faoi Athchúrsáil. Janigí cinse go bhfuil sibh a gcarc ar na Weatherbies a ríis fa tháinig ní smó ábhar Spraoi. Slán go fóill!